ສິງໂຕເດີ. ສອງມວຍເດີ. ໂຕ ສິງໂຕ ສິງໂຕເດີ. ສິງໂຕ ກໍເຊ ສິງໂຕ ສິງໂຕ. ສອງ ສີ່ ຫົກ. ໂຈເຕຍ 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 ເທົ້າຊິ ນະ ປ່ອຍຈາແນ່ ຈາແນ່. ຕົ້ນໝູໄຊຕາກວາງຊີເດີ. ອາຊີ ໃນຕີລາວຕອນນັ້ນເນາະ ຕົ້ນໝູອາຊີ ອາຊີຕາກວາງຊີເດີ. ພໍດີເດີ ຕູເກົາຫຼີເທຍ ຕູປໍເທຍ ຕູເຍົາເທຍ ຕົ້ນໝູອາຊີເດີ. ຕົ້ນໝູອາຊີເດີ ຕົ້ນໝູອາຊີເດີ. ແບບນັ້ນເນາະ ເຮົາບ້ອງຫັ້ນນະ ເຮົາບ້ອງຊີ້ນະ. ຕົວ ເຈ້ກວາງຊີເດີ. ຊີ້ເດີ ຕະປອດດ້ວຍມາ ຕະຈະມາເກີລີເກີຊີ້ເດີ ເກີລີເກີຊີ້ເດີ. ປັນເນາະ ໂອ້ ມ່ວນເສຍຈະຈົ່ງແຕ່ລະຢໍ ລະຊິປູມ່ວນເນາະ ເພິ່ນເສຍ ເປັນໄທກໍຕາເຈຍ ກໍບໍ່ປອດເຈ ປອດເດ້ອໍ ປອດເດ້ ຕາກວາງຊີເດີ. ປາເດັນກໍເສຍເຊຍ ໄດ້ລອກເທື່ອເທີ່ยว ລອກເທື່ອ. ຕົວໃສເລີຍ ຕົວໃສເດ້ ຈາຈາຕາກວາງຊີເດີ. ເຍົາເລີຍ ກໍເລີຍ ຕົວຢູ່ຕົວຢູ່ມາ ກໍແມ່ຕົວແຕ່ເຊ ໂອ້ຍ ເຈຈົງຕິເຕເລີຍ ເຈອໍ ເຈເຮົາເດ້ຕາກວາງຊີນະເລີຍ ເຈຈົງຕິເຕ ເຕດູເວົ້ານະ ເຕເຈເຊ ເຕດູເວົ້າຂຽວນະ ເຕດູເຂົາຕໍ່ເຂົາຕໍ່ຕໍ່ມັນເຈຈົງເລີຍ. ດຽວຈາລໍໆ ມັນຍັງບໍ່ເປັນຕໍ່ເປັນນອນເດີ. ຍັງມີເຖິງເດີ ຄົນໜຶ່ງ ຕົວໜຶ່ງ ເດີ ໃຊ້ໄທເດີ. ເຈົ້າລູກປາເລີ ວິທະຍາ ເຈົ້າລູກປາເດ້ລໍເດີ ລູກໃຈດູຄົວເຈ ເລີກໍດຽດາເດ້ລູກນອນເດີ ເລີກໍດາເດີ ລູກປາເດ້ນອນ ເຈົ້າລູກຄົວມາ ນຶງມາຕົວຍອດສວຍແຕ່ຢາຈານະ ເທຍດອກເຮົາກໍເຊຍ ເນາະ ເອີ ລູກໄປເປີຜີ ລູກກໍດາເດ້ເຈ ຈາຂະນອງເດີ ຫົວນ້ຳມັນເຈຈົງເຈເນາະ. Ntses mas pawg lug. Tuaj mus ua si lawm, taj koom xis lawm. Lawv mas ua kev zoo nkauj zoo nkauj na. Npaj li pais saum twg tshaj los pais saum lawm pem, kuv thaij neb duab aib twg. Tog twg tshaj lawm pem kuv thaij neb duab os. Muaj tej tug ntses tiag tiag li. Dej ntws ua tej lub vas zoo nkauj no, dej ntws rov qab sab nrad sab pem tib si tej no. Zoo nkauj kawg. Me tub, neb los saib pem no ntses coob tiag tiag pab no. Pab no los ntsaum no. Seb, coob tiag tiag ni. Yog no yog cov ntses. Taj koom xis lawm, muaj ib tug loj loj nyob pom qab hauv, ib tug loj loj pom hauv yus. Hauv ntshe loj ib xib os. Ob tug loj loj pom nrad li. Ob tug nrad. Cov ntses os. Laj yog cov no yog ntses hav dej ntses loj xwb. Coob tiag tiag yom. Neb puas pom ntses? Pom kawg los? Ob peb tug loj loj hauv, tus hauv ntshe luaj khau os. Tus loj loj hauv no mas luaj xib khau tus no. Tus no loj kawg lawm. Tus loj tus me. Tib txawb nws khiav ib vuag, tab sis seej seej xwb. Tus no mas yog, tus no mas yog tib pov vas mas ntshe yuav mag coob heev. Txhob txawb, txhob txawb, txhob txawb, txhob txawb. Nce tus ntaiv zoo nkauj kawg thiab na, tus ntaiv no. Zoo nkauj kawg. Zoo nkauj kawg. Ua zoo nej poob hauv lawm, nej tuaj mus nkag saib hauv nej na. Txhob khoom khoom ib ntsa poob hauv na. Ntub dej tas no no lawm. Pob pem. Qhov txhob ti ti qab ncog rau mas. Ntses coob tiag, hauv no ces nyiam ntses no. Ntses. Rau lub vas no zoo nkauj tiag, ob peb theem ob peb theem no. Rau thaiv zoo nkauj tiag. Zoo nkauj kawg. Zoo lawm. Cia me ib lub. Zoo nkauj tiag tiag tub. Ncaj no mas lawv txawj tso dej lawm zoo nkauj tiag tiag. Ua tej chaw no. Zoo nkauj tiag tiag. Tuaj na, txog theem tsag siab siab na. Zoo nkauj tiag tiag, taj koom xis os, pem tam. Txog tam dawb taj koom xis na, pem vas pem vas ngam ngam na. Theem tsag pem lawm. Nce lawm pem theem tsag zoo nkauj pem lawm. Zoo nkauj. Tuaj na, tuaj mus saib dej tsaws tsag koom xis na, zoo nkauj heev na. Nkauj Lis, koj puas pom dej zoo nkauj? Puas pom ntses? Pom ntses zoo nkauj thiab yom. Pais ntawm koj lawm pem. Pais mas, pais ntawm koj pem. Koj pem, pom tus dej tsag tsag zoo nkauj kawg, aib peev xwm. Dej tsag tsag zoo nkauj thiab, neeg mas tuaj mus thaij duab coob coob saud. Pog saud, peb theem plaub theem rau ntawm pog saum roob saud. Zoo nkauj tiag tiag lawm. Pog saum roob, zoo nkauj tiag tiag. Thaij duab lawm me ntxhais, tej no tom no. Ntawm lub taj siab siab na, taj siab siab no pog saud ntses coob tiag, taj siab siab pog saum no. Taj siab pog saum no los ntses coob no, hauv no mas ntses ntses thiab hauv no. Loj no. Txog ntua lawm, txog ntua zoo nkauj lawm. Neeg tuaj mus saib coob no thiab lawm. Tub thaij qhov no pog saud thiaj zoo nkauj. Neb sawv neb kuv thaij neb duab na. Tuaj saib dej tsawv tsag lawm. Tuaj tod pom khav mas, no twb tsis pom khav ne, mus tom ntej tod.